Fiskistofa hefur til rannsóknar stórfellt kvótasvindli á fiskvinnslufyrirtæki á Norðurlandi. Fyrir liggur vitnisburður að fyrirtækið hafi landað framhjávigt að minnsta kosti 1000 tonn þorski á ári í 6 ár. Með þessu hefur verið skotið undan verðmætum upp á vel yfir hálfan annan miljard króna. Kristín Hafsson. Fyrir rúmri viku að fjallaðum stórfellt svindli í sjávarútvegi í þættinum Kompási, síðan þá fjölgar vísbendingunum að það sé varlegt að ætla þetta undanskotskipti 1000 tonna á ári. Samkvæmt heimildum fréttastofu nú verða að rannsaka stórfellt svindlmál hjá fiskvinnslufyrirtæki á Norðurlandi. Þar liggur fyrir vitnisburður að 1000 tonna þorski hafi verið laumað fram hjá vigt á ári hverju í 6 ár. Verðmæti þessa fisks á markaði 1500 til 1800 milljónir króna. Þórður Ásgeirsson fiskistofustjóri staðfestir að það séu nokkuð stór mál til rannsóknar en vill ekki ræða einstök mál eða staðfesta tölur í þessu sambandi. Hann telur að til greina komið að vísa þessum málum til efnahagsbrotadeildar ríkislögreglustjóra til rannsóknar. Í fyrrnefndum Kompásþætti sagði Þórður að hann teldi kvótasvikin í landinu ekki vera stórfelld en gætu þó numið fáum þúsundum tonna. Aðspurður í dag hvort að þetta væri ekki varlega áætlun, sagði Þórður að hann hefði þar átt við eina tegund svikanna, það fölsun á tölum hlutfall ís í fiskikörum. Aðspurður hvort hann gæti þá metið heildasvikin með löndun framhjávigt, ranglega tilgreindum tegundum og farmbréfasvikum, sagði Þórður ekki treysta sér til að leggja mat á það. Rannsóknir fiskistofu á fyrirtækjunum beinast að svokölluðum bakreikningum að þú er hvort útflutningur afurða frá vinnslunum sé í samræmi við hráefnið sem landað hjá henni. Slík rannsókn ekki utan það athæfi að falsa farmbréf, það sem magni í gámum tilgreint minna að það í raun er. Fiskistofustjóri staðfestir að enginn hafi til þessa verið sóttur til saka fyrir slík brot, en heimildamönnum fréttastofu ber saman að töluverð brögð síðan slíkum sykum.